Hughes dwi o'r gronfa Lotri Fawr a dwi yma heddiw yn y Wyddgrug i gwrdd â brenhines y apia, Magi Ann, i gael deall sut mae'n dygymod efo'r enwogrif newydd o ennill yn wobra'r Lotri Genedlaethol, sut mae'n paratoi i fynd i Llundain, ac i weld os ydy'r enwogrif wedi mynd i'w phen hi. Hai Magi! Hei, ti'n dio? Braidd yn hen ffasiwn di o, Magi. Mae gan mam gyrtans fel na, Magi Ann. Ie, mae'n iawn, Magi, ond braidd yn hir dio, de? Mae'n ddrwg gen i Magi Ann, sori. Bydd bob dim yn iawn, mae'r speech yn gret. Gweithio fo, Magi! Go on, gweithio fo! Dim ond carped coch i Magi Ann rwan.